Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 19 tarík Marc 2021, añí Nur Hawalong. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Australiyar mazé, Australiyar parliamentor mazé kissú de asé Rohingyalla hotá no, Mog Bormalla buli óri eriya. Ehón ódde halotor uore parliamentot kissú ekkán Milpur hoódde, honne ki hoór yíanor mazé, e cóor yíanor mazé ekkán de asé, parliamentor mazé ekkán hotá uiththé en hora. Bormar uore ehón ziín niki Bormaye thésen gorér, koumore koume, military, íinor uore uggúa komiti bañdibó. Bormare saf dibolla. Fóti guñça Rohingyaye, Rohingya Allaye rahmot gorók guñça koumtiyare. Miçá miçá zará siyasot goróya asé, miçá miçá goróya, hosurit bazoya no, añáre ki hoiye, añí de duwát tulki mari soli farir, risk ki loiya no. Toi zará hóbor hoiya asé, hítaraiyó zará hóbor fúnoiya asé, buzá zadde taráiyo. Hóbor fúnoiya edde hóbor hoiyar bútore dunúwa uggúa. Zará ehón halot hoóñikka soler, héant asé, híkka gorí óre soli zongói. Hoóñikka, Bormar halot hoóñikka soler, Bormaye hoóñikka soler, híkka solon. Beci issá, beci issá héndilla hóbor wagairar mazé bout fúna za. Hoóñikka zu bari óibo fán lager. Dorhar foille hítara kafer ók, híkka gorí óre solo. Koumor uzu mail gorí, koumor uzu dhak façi, koumor uzu sistem banai óre, point banai, kiyén no sole. Abar solibó yó keéngorí yíano bafe. Kiyá koume aijja noóile hailla hámaka tuáñre fattór maribó. Koume zodi aijja noóile tuáñre hailla hámaka gulail maribó. Ar gom goijjé, hóraf goijjé, híyan no saibó, tuáñre fattór maribó de ottót. Tuñí thíyaibar honó sára no táibo de, étalla koumor faáthot góli óre ham goittó no saá de falla, héndilla kissú yó buzó no táiye. Gom hóraf óre no báfi, buzíyo no sai, mara cúru, zuuttí bezu óile diya cúru, burara. Toi diya cúru goillé híyanollá untí izzot ikkíni gorí óre homi zagói. Dilot mazé yó perecani ói zagói. Nizor koum óile yó endilla ken itarar uzu bosór thiya hotá hoilam. Aijja ekká gorí óre nizor koum bála bura sóiyi nasóiyi bordac gorá uore cis yíanor uzu udda ken kiyal no goillé, yá inottí baré gair koum de bout bála yían hoi ikká tani zargói de falla, héndilla kissú buzonot lage. Noile barbar, barbar oinno koume goré de sistem yían kiyá nizor gíne etó moza fa. Oinno koume goré de sistem yían kiyá nizor buddí ola tó cúru gorí óre nathá foijjonto. Mani, añárar bácar mazé bout dhoilla nuaiyén niya, buddí ola ótte cúru gorí foijjonto, buddí sára foijjonto. Alem ótte cúru gorí óre abed foijjonto, zeddúr asé. Iín barbar sistem ibáre ká apna yíanoré gom gorí buzó. Gom gorí buzó. Yar bade zaiyóre Australiyar ziyán parliamentor mazé ziyán hotá tuillé hítara de asé, muúnti aró 2 háfta bade, 1 háfta bade tarár parliamentor mazé ekkán hótornak Bormare saf dibo de héndilla hotá ekkán uçí aibar asé. Mani ki, appúe uggúa bañdíbo hámaka Bormare saf dibo de héndilla. Appúe uggúa bañdíbo. Zibá uggúa Bormar mazé ehón decóittare marer. Ar maiyafuain ókkol dóri dóri óre ze koume añáráre Borma koume ze zulum goijjé, Mog koume de Borma koume. Buddhist, motamuti Buddhist koume. Ze zulum Ruáinggare goijjé, zulum yián tarár koumoré taráiyo gorér. Kessú kessú tarár koumottú ehsas ór. Lekin añáráre maijjíl de ottót, añáráre zena rep goijjíl de ottót, añáráre dase burai goijjíl de ottót, jenosaid goijjíl de ottót, koum hótom goijjíl de ottót, tará ehsas gom gorí gorí no fare, ze ehsas niki ehón tará gorí farer. Ze tará ehón ze niki buzí farer. Rohingyare endila goijjíl de na. Bormar militariye añáráre ziín gorér ehón. Kiyá? Beci rep gorédde. Maiyafuain ókkolóre beci burai gorédde. Sair zon, fañs zon, tin zon, háñt zon. Ar manúic guli maredde iín am fam. Ziín Rohingyare maijjé zendila goríyoré. Maredde híinoré basai loiyé de hone híbar uore ethek no der. Keén? Maredde híinoré basai loiyé de hone íbar uore ethek no der. Íba honnúa? Aung San Suu Kyi. Izzot gorí hoó forer ekkána. Lebel ekká uore zaito óiye aijjó. Oinno manúic beggún zargói. Oinno manúic beggún zargói. Akser maincé e dase tin olot faida faiyé, tin olot mazé goler goi. Ten hoilé añáro ekká golir goi diri kiyá, eçe dahótti de hono faida de dahá no zar. Unti de hom az kom. Hé niri. Ziíne rep gorér, híinoré íine basaiyé de, íinoré basaiyé de hone, ehón zibá niki NLD r partir gongsom, Aung San Suu Kyi zibá asé, híbaye basaiyé de, militari híinoré. Híbar uore hono tuhmot no der. Koume basaiyós ká buli hoóiyoré. Hé ottór mazé íba no zane fán goríyoré, ítara hoói no fare fán goríyoré. Rohingyare rep goijjé, jenosaid goijjé, zeto dóilla goijjé, goijjé, híin no zane fán goríyoré, basaiyóre Bormar militariré logi óiye de híbar uore kosúr no der. Kosúr militariré dedde ódde. Zulúm goróinnar edde, zulúm goríbolla aróinnar ekkú dóilla hísab. Lekin Borma koume yá hoói farer, keéngoríyoré Rohingyare zulúm goijjé dé yían. Akser maincótti insáf tuaibár cómot mazé añárar gán muúntu uçí boi táke. Ítarare eéngorí zulúm goijjíl dé nái, eén hoiyóre. Toi hé halotor uore ehón ekkán ziyán Australiar parliamentor mazé hotá híin uçí aiccé. Rohingyare ziín goijjíl, híin uçí aiccé. Kiyá éçe yó añárar koum ókkol ziín asé, decítta barailla ókkol, hítara de asé éçe yó fail ókkol sorkaror átot di aiccé dé, di aijjé dé asé. Asé. Toi hétalla bóliyoré ítarare éçe uiththé dé yían, aiyér éçe uggúa, Doktor U Tun Aung Suu hoódde híbaye, Doktor U Tun Aung Suu hoódde híbaye de asé, RFA mazé giya diyé dé, parliamentor bútore Bormalla uggúa dec doromor uggúa affúe toiyar óibar asé aiyér dé háttar mazé. Lekin ehón komplit ói giyói, mogor maincóre ki no goré, zari no goré, kúli no de, ibá buli hoiyóre. Lekin hátta aiyér dé ibár mazé hámaká óibo. Toi duniya aga guraiye sistem uggúa loiyóre duñrer, zibá loi duñrer, añára yá tíair goi dé hontí Bormar fiçóttu zaiyóre. Age sailam dé Bormar agottú zaiyóre tíailam, Bormar age zulúm háiye hísabe añára Bormar age zaiyóre tíailam boi, Bormare eri diyóre Bormar age zai tíailam boi. Ehón tará e zetó duk far, tarár dukkóre muúnti di, nizor duk foórai félai, tarár dukkóre muúnti di, añára ítarar fiçóttu zaiyóre de asé. Kiyé ikká dahár, ar kiyé ikká dahár, ar kiyé ikká dahár, ar kiyé ikká dahár. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Boro hostusor hotá. Imane tuthule dhekka no mare. Allaye rahmot gorouk bekkúnore.